Sejumlah warga berlarian saat angin kencang terjadi pada Rabu sore. Peristiwa ini sempat membuat wisatawan dan para pekerja jasa di Pantai Kuta, Kabupaten Badung, Bali panik. Video rekaman itu viral di media sosial. Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika (BMKG) wilayah 3 Denpasar pada Kamis siang menyebut kejadian angin kencang ini terjadi akibat pengaruh meningkatnya intensitas seruakan dingin Asia serta terjadinya pusat tekanan rendah di perairan selatan Indonesia. Kecepatan angin yang terjadi di pesisir selatan dan barat Bali ini mencapai 31 knot dan diprediksi akan terjadi hingga beberapa hari ke depan. Karena peningkatan kecepatan angin ini disebabkan karena adanya dua faktor, yaitu yang pertama yaitu meningkatnya intensitas seruakan dingin Asia, di mana hal ini akan berpengaruh terhadap cuaca yang ada di Indonesia bagian barat dan bagian selatan, termasuk wilayah Bali, di mana hal ini juga yang bisa meningkatkan potensi terjadinya awan-awan konvektif dan juga peningkatan kecepatan angin. BMKG juga mengimbau masyarakat baik nelayan maupun wisatawan yang beraktivitas di pantai dan laut untuk lebih waspada karena cuaca ekstrim angin kencang ini. Nandang Astika, Badung, Bali.